Krummhöf min Rüstem Rüf. Diye tağım bir ders takmıydım. Bu ders yalan ki Lüfsler üsün. Başka Wikipedia'nda nesek tırkalı. Bunun üsün min ödümden şahsi akkauntdan, şahsi kitaplarımdan sağam, tamamlayım. Hem kurşa hügit. Un yakta üstte. Wikipedia'nın kirge hügit. Kurşa hügit. Танылмаған тағыд әңгеме башқарған үштер яңа қатнашысыны тіркеу. Танылу. Әді яңа қатнашысы болғас, яңа қатнашысыны тіркеу режиміне кіребіз. Қолданусы есімін еді. Әйтейік. Әйтейік. Үрген. Сельхуд, пароль, мы сельхуд тиген, он масштаб кинек, кого итлмей, был сельхуд кулланулатый, а был да кулланулатый, а ее кулланулмайты. Сельхудзе раслар керек, электрон почта, электрон почта не ядрга керек, Хеддинген паралашу үшін керек боласақ, хэм бұна ашында үретті көрсетілген тексті индіріге құша. Инглиш шрифтіна көшірге керек. Тексті еябыз. Деп ядмаған бұлдырыға дейді. Хәм үлгірген есімлі деп ядмаға бұлдырылды. Біз ол қазы болып көріліп тұра көрігін. Сізді тізден әді ұнашында кемдір сәлемді әдімден әңгебі бітінде әлбәгі бақ. Әлге әртеділмеген бұл бит. Мен амында әді компьютер өзі сәлемлей. Сайтын әрәхім еті кетті. Шат бұл. Әлге. Әлгүргенге өзі кездің тұрала мәғлумәт яғып кетті өзі тұрала. Мәе яғырға. Әттейік. Википедияла болған стажығызды етеплеусі қалып көйеқ. Оны қайдан табырға? Әйден алда болған яңын қатнашып сынның ән ал көсіріп алырға болыр. Яңы мәкірілер дегенге көстік. Мәкірілер ұнына қатнашып сыны қойабыд. Көрсетірге. Әм бұна қатнашып сы Лешім бәті бәні құрайық ұңғы тіркілген ол. Үскін Викитексті өзгерті өгетіп бәттіпіз. Әм бұна ашық алыпты өзгерге көсіріп қойығы. Ctrl-S Түзі үлгір бүйендің бетіне көсіріп. Көсіріп қойығыз. Әм бүгінгі Атаны қоялыз. 17-ші ел, 11-ші ай. Бүгін 6-сы ноябр. Яндырып қойдық. Мына әлден қазір. Нашылай. Көрініп тұра. Бұл қатнашысы бүгін башқа Википедияда бірінші күн. Ертеге 2 күн, 2-ші деп атасақ. Әлге. Тағын сәлемін берген. Яңғына өзігіздің бірінсі өзгәртуді ішләніңіз. Қызметігі үшін зұр рахмет, әм рахметігі. Әбетті компьютер еді. Әкімдір мұғайын қазір бір кімде жоқ бүйінде. Бұна ғынғы өзгәртуді әргетіп бастық.
күрәне катнашучы өлгергән өлгергән хезмәт булдырган һәм турында мәгълүмат индергән. Әгәр һезгә хәбәр язалар, бына шунда кызыл булып күренәсә, һезнең искәртү дәрәҗәсе. Сезгә искәртү түгел инде бу. Хәбәр бирү. Сәламләү. Шулай. Бына хәзер киләһә кергәндә, менә бында көйләүләрҙе күрергә була. Күренеште тышкы күренеш башҡорт телендә булырға тейеш дип. Башҡа көйләүләрҙе ҡарағыҙ. Һәм артабан, менә шулай. Кешеләр һәгеҙ. Башҡорт Википедияһына рәхмәт итегеҙ. Дәресте тыңлағыз, башқалар алдағыларын, білгілерін қырағыз, рахмет етіңіз. Әлігі дәрес тамам, қошығыз, ұмыштар.